arnan yawshuif Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan-anr, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan laer aernya aryamq-anr keuvni, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae laf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, aqyawf ghawqshaq gaq-eu guiqlanq tiqjawr-iq maqteq-ir ni maqngaeq-ir ni, aqdui-euq khoertav aqmyanluf zif-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan-anr parya mawrjoer-euq laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer gui-awr nae dzawgeuf kar-euq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr aqduimaf hawma. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16 nar, yawqghaq navluf aerghaqni gui nya-eu, maqngeur nar Kalizaq deuq yawqghaq navluf gui nya-eu, maqngeur nar khawf zaqdeuq-anr keuvni gui nya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae arlawr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef mae laer boftaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Mirtsaqzaq laer aer-eu tsanr aqduimaf aqkaqzaq laer dawv-anr nae par gui haw ma arlawr. Miqyaer aqkaqzaq-anr gaqdui dui mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu tsanr aqkaqzaq laer pardawv kar-euq. Aqmeq. Miqyaer aqkaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu aqkaqzaq deuq dawqtawvluf, maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-eu iqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq, Zaqmar-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, siqbur lanma-anr cawv-ir-eu maqloq ni, mqmaq byav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Khoerlof-eu durni aqduimaf Jarlif yawdov yawq-anr parhaw ler kar-euq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 18-aer nae 19-anr aqduimaf haw ma. Aqjox-aer boftaq-euq nga laer ngeur nar, Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr-anr yabuq-ir ni, aqyawf nawmaf-anr kakhof-euq mae. Piq-ir byov-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr kakhof-euq maqngeur-a. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof-euq mae laer nawmaf siqnya mae. Siq khoer-aq, marbyawf tiqpawf-iq maqanr uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq siq lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Heugar tiqbof gui laeq nga arlawq. Siq khoer-aq, marbyawf maqbaw uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq siq-anr dur mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq aqpoeq piq nae tawqka lef-euq zanr yabuq-ir ni, pyurshuir-anr ghoe-awr nae aqdui-anr kakhof maqngeur-a. Mirtsaq khoertav-euq myawqganq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof maqngeur-a. Nuidzaeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof maqngeur-a. Aqpaq jeq-anr ghoe-awr kakhof laf. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof-euq mae. Aqmeq. Arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof-euq mae. Arpoeq khavdui dui-eu Yeqsur Kali-euq siq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof-euq mae. Siq khoer-aq, marbyawf maqbaw uqtaf, yawjawf tiqpawf-iq maqanr-eu yawrzaq-euq siq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf aqkaq-euq zanr tawqlof-eu deuq lawnmr-aq, aqkaq-euq zanr yawmuiq paq-aer mr-eu tsaq taef-a. Yawmaf yir yawmuiq paq-aer mr byan tsaq taef-a. Arlawq, mirtsaq khoertav zanrsanrkhof ghawqmyani jav-eu mae. Yawqha zanr yawqha yawmuiq paq-aer tawqlof tawqlof-aer daef-eu zanrsanrkhof ghawqmyani jav-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf Kalizaq deuq yawqha-euq zanr yawqha maqtawqluiv nya gar ghawqmya gar yamawr mae. Aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr nar, Yeqsur Kali-euq zanr naeq-aer maqtafler-a. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq Kalizaq le laer aer gar nae aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr tawqluf gar yamawr mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq Kalizaq ma laer aer gar nae uqduq tanqnymr yur jir ghawqloe loe ghawqloe huiq gar nae tsawrhaq jir ghawqmya myaq gar nae aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr maqbyaerdzae jir ni tawqluf-eu ghawqmyani jawrluf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aer-euq-aq, tiqpawf-iq yawqngaef maqngeur nga lawq. Miqyaer nae kurtaq ghawqmya jawr-eu mae. Aerkhawf tserdov-eu tsawrhaq ircuf taef-a laer aer-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali heulof tiqpov par aer-eu mae. Ghovkhaeq nyiq khaeq jav-eu mae laer luq-ir shaer-eu garma hawr-eu ghovkhaeq-anr ir-eu tsawrhaq jeqlof ghae-eu mirnae myaqdzaeq mae laer aer-eu mae lawq. Aerkhawf daef-eu jeq jav gar urle-eu tsawrhaq ircuf taef-a laer aer-eu mae lawq. Gaq-eu nyir deuq, Yeqsur Kali-euq zanr, Yeqsur Kali-anr jan ma, Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer aer-euq khawf, Yeqsur Kali-euq zanr yawmuiq paq-aer caw tae tsawrhaq circuiv jawr taef mae nyir deuq. Teumirnae aqkar aqduimaf Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof lafle ngae ghofdav ler-eu tsawrhaq circuiv taef mae. Aerkhawf iqnan mirtsaq khoertav nar Kalizaq ghawqmya mae, uqduq tanqnymr ghawqmya jav-eu mae, saqlaq ghawqmya jawr-eu mae, maeqmaeq-aer ghawqmya can mae lawq. Aerkhawf aqduimaf aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr maqbyaerdzae nya. Aqpoeq aqpiq nae tawqkale-euq zanr jir maqbyaerdzae jir coer-a. Heudeuq dawqtawvluf-anr yabuq-ir ni Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-aq aqdui-anr gaqdui dui mae. Miqyaer-aq aqdui-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef awq bifle-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu sarkir jov byanaeq laf nga laer aqduimaf parhaw kar-eu. Heulof-aer ngaejawr-aq aqduimaf Miqyaer-anr gaq-eu ma laer aer-eu sarkir aqjeq nae byaq nmr. Lormav yawhuiq 5 yawzaq 8-anr aqduimaf haw kar-eu. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar heulof-aer bimawr laf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqduimaf naef saqdaq aqlaf lafkhoer urluf ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-euq danzar lafyaq-anr kamq shir-euq mae. Aqdui-euq danzar shirdan-euq mae. Teumirnae aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nae piqghae-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae piqghae-euq mae. Jarlif yawoer-anr bae aqduimaf dzawgeuf ler ngaejawr-aq, aqdui iqbax buq-ir ni jeqzaq saef-awr yalawr-eu mae. Jeqzaq khoermawr maqsaef minav-aer, jeqzaq khoermawr-anr bae aqdui iqbaxzaq deuq aqlaf bafdav-awr nae, pirma nae dawq yabi ngaeqghae-eu mae. Khoerngae jawr-aq, aqdui iqbax jeqzaq maqngeur nar, yawryaq maqngeur nar, cifmyaef khoermawr-anr bae aqdui iqbax gawr anr-ir mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi khoermawr saef-awr nae yajan puiq-eu mae. Shiq nga taq laer ngeur nar, yurdov taq-awr nae khoerba saeqghawv-euq lafkhoer, saeqghawv lafkhoer khoersaq lawv-anr bae, aqtav shir sor taq nar, keqlurbeq maqngeur nar, baqdiqnyiq tertaf dawqma sarjax bawqkeuv jav-eu jawrduq-anr le nae, shiq khoer yabyaf le-euq mae. Yawryaq khoermawr-euq shiq byavnaeq ler-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax tiqkhof pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Aerkhawf arhu nga taq laer ngeur nar, tiqkhof pyaeqnaeq laf-eu taef-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq laqkhaq caer-euq mae. Yawkhof yawq parya lawr-eu mae. Khoer paw khof par jir nar parya lawr-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi jeqzaq saef-awr lawr nae shiq saefdov-awr nae Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ler ngae, tiqkhof taef-aer iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Yawkhof yawq parya lawr-eu mae. Khoerngae povjawr-aq, aqdui tsawrhaqzaq deuq yawkhof nav-euq jeqzaq lawrlawr-aer, yawkhof nav shiq saefdov saefdov-aer lawr-eu khoer maqlawr coer nga laer, Sanqpaq Miqyaer tiqkhof maqngeur nar iqbax maqpyaeq nya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nga taq nar maqbyav zarzir aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq mawf-eu baqdanae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf, aqduimaf gharduq bi oe mae. Aqmeq. Aqduimaf gharduq bi oe-awr, aqdui-euq gharduq bi kamq shirdan-euq mae. Aqdui iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nae pi ghae-euq mae. Aqdui iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq khoertav Miqyaer nae bafdav jir-euq mae. Teumirnae aqduimaf iqbax buq-ir-euq ma. Aqmeq. Aqduimaf teumirnae Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae maqngeur nar, iqbax-anr nae maqngeur nar, shiqbur lanma-anr nae buq-ir-awr, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq pyeuf ma. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf Jarlif yawqdov yawq par gui kar-euq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 21-anr aqduimaf haw ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 21-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq pyeuflarni aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae aer yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan haeq nymrceuv aqdui nae gui ghae-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni gharduq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq iqbax Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nyaefpi naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr iqbax anr-eu ghaq bipyeuf-ir-euq mae laer boftaq-euq mae. Aerkeuv mawf-eu ghaq aqdui iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali nae pidzae jir-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr pyaqlor jaceuq kar-eu. Iqnan gar aqduimaf nar video janr ngaejawr-aq, aryamq-anr yatae mirnae yawkawr kawr ir ma arlawq maqngaeq jir nya, arlawq ghawqmyanr ya ngae jeq pyeuf khawf maqngaeq jir nya. Ghae aqduimaf Jarlif par gui kar-eu. Heupov-aq aqduimaf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar le-anr ma arlawq. Iqnan aqjeq mirnae nga ngeur nar, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan pyeuf-eu baqdanae, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar le-anr ma. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr aqduimaf haw ma. Yawzaq 14 nae 15-anr yawr boftaq nga. Ngaq maeqnan guicaw arlawq. Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawqngaef mae. Nawmaf jan-eu khawf yawqngaef mae. Khoertaef maqngeur-a siq, ngamaf-aq Miqyaer-euq garkawv maqtsaq maqdawr gar sarkir kamq-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Kali-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer, ngamaf Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-eu ma. Aerkhawf, shir-euq tsawrhaq aqdir maqghofdaef lar-a nar, Kali khawf aqyawf maqghofdaef lar-a. Shir-euq tsawrhaq-anr maqbi ghofdaef lar nar, Kali-anr khawf bi ghofdaef lar-eu maqngeur-a. Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, nawmaf jan-eu jeq yawqngaef-aer pyeuf-awr, nawmaf-aq nawmaf-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali teu maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu deuq khawf yawqngaef mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan ma laer aer-eu deuq khawf yawqngaef mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, khoertaef maqngeur-a siq jeq. Sanqpaq Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, ngamaf maqtsaq maqdawr gar sarkir kaq kaq-aer can-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae jeq. Aerkhawf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, aqduimaf par-awr kar-eu. Heugar yawzaq 18-anr aqduimaf par-awr caf ma. 17, 18 heudeuq-anr aqduimaf par-awr caf kar-eu. 17-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, nawmaf jan-eu jeq yawqngaef-aer pyeuf-awr, nawmaf nawmaf-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Khoeruqtaf, Kali-euq lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq khawf, piq-ir byov-ir jir-euq mae. Jarlif heudeuq-anr ghovshaw lar mya lor-euq nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf iqbax-euq lafov daefluf-a siq jeq. Iqbax maqbuq-ir-a siq jeq, aqduimaf Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq. Aerkhawf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax-anr nae buq-ir-awr, naef saqdaq laf-anr nae buq-ir-awr, Miqyaer mqsiq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Khoertaef maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali teu maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, yawzaq 18-anr, Kali lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq khawf, piq-ir byov-ir jir-euq mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaq shir nar, RIP laer bof bof-aer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yufkhav-euq laer, kirdawq nar-aer erpyawq diq laer, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav-euq mae laer aer sanqbof bof bof-aer duqpanq mae. Arlawq, ngeur mae laq, ngeur mae arlawq. Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav mae laer aer sanqbof bof-aer duqpanq mae arlawq, aqduimaf tsawrhaq shir nar. Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, aqduimaf nae-euq Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav-euq mae laer aer bof bof-aer armyav-aer duqpanq khawf yawqngaef mae laer mawf-eu mae arlawq. Aerkhawf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav mae laer aqdui nae bof nae duqpanq-euq, Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-awr nae shir-awr nae duqpanq-euq deuq, Paqlaqtirsu-anr aqdui-anr loflof-aer ghaqnaq naqnaq-aer dawqtawvluf mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali-euq lafkhoer shir-eu deuq dawqtawvluf, Paqlaqtirsu-anr ghaqnaq naq-euq duq-anr aqdui-anr dawqluf mae. Aqdui tiqnan khoergawr tanqpuq tanqjoe le ma. Aqdui tiqnan aqyawfmaf naeq-aer mawrjoe le ma. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae aqduimaf arpoeq bawlar-euq ma. Mirtsaq khoertav aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka le-euq zanr naeq-aer maqtaf. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq nae tawqka le-euq zanr tawq daq aqyawfmaf-aer aqyawfmaf yawr-anr yawmuiq-eu tawq-awr yawmuiq-eu tawq luiv luf-ur. Aqcawq paershuir aqlanr deuq-awq yawmuiq-eu tawq luiv luf-ur. Muslim deuq khawf, Hindu deuq khawf yawqha-euq zanr yawqha tawqluiv luf. Aerkhawf aqduimaf Kalizaq deuq nar, Kali-euq zanr yawmuiq paq-aer tawq-eu tsaq mae laer aerkeuv mawf mya. Iqnan ngar aerluf-eu heu-aq, armaf armur zanr tawq-eu tiqdeuq-anr maqaer doer, yawqha tawqluf yawqha yawmuiq mirnae tawq-eu mae, arlawq. Aerkhawf aqduimaf jir Kalizaq geuf-eu heu maqngeur nar, Kalizaq pyeuf-eu heu yawmuiq ma laer noeq mirnae, jan-eu mirnae tawq-eu maqngeur lor, arlawq. Yeqsur Kali-anr mar mar jan-eu ngeur nar, aqjeq mirnae aqdui-euq aqpoeq aqpiq nae tawqka lef-euq zanr deuq tawqtawq-aer parjawr te nyir deuq-or. Zanr khoerdeuq-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-anr bibuq-ir jir mae. Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-euq zanr deuq ghawqmyani aqduimaf mr jircoer ni jav, khoerdeuq-anr aqduimaf mr kar-eu. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawzaq 9 heudeuv gui-awr nae, aqduimaf ghaqnaq naq ma, arlawq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawzaq 9-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr siqluf mae. Aqyawf smrmuiq muiqluf khawf, nawmaf-euq gharduq irshaq shaq-eu jeq-anr daq-euq mae. Aqyawf irshaq shaq-euq khoer-anr yadaq-euq mirnae, nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer arnav-eu muiq nga. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq gharduq irshaq shaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae janr-euq guiqlanq heu nawmaf siqnya mae laer aerluf nga. Jarlif-anr siqnya maqngeur laf-eu lof-aer, siqnya-eu gar nae iqnan aqduimaf Miqyaer nuikhanr shir-eu garma-anr maqcan mawf-a. Jarlif lafkhoer paraer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali irshaq shaq-eu jeq-anr yadaq-euq mirnae, nawmaf iqnan smrmuiq muiqlar-euq mae laer aer mae, arlawq. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer arnav-eu muiq nga. Aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer arnavni muiqnaeq laf-euq nga. Iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan pyeuf-eu mirnae, garkawv heu ngaeqkeuv jeq pyeuf ma. Khoerjeq heujeq zanr bae, tiqjeq zanr-aer ngar maqaer doer, yawqha zanr yawqha muiq-eu mirnae tawq-eu mae, arlawq. Khoerlof durni, aqduimaf jir Yeqsur Kali jan-eu aqdui, Yeqsur Kali-euq zanr heu jir muiq-eu mirnae Yeqsur Kali-euq zanr tawq-eu ma. Yeqsur Kali-euq zanr muiq-eu ngeur nar, Yeqsur Kali-euq zanr taef-aer tawq-awr, nuijeq-euq zanr aqduimaf yur-anr maqloq-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr gaqdui dui mirnae, yaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Aqdui-anr arnav gaq-eu sarkir lafyaq khoertav bimawr naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, pyurshuir-anr maqghoe ni, aqyawf-euq marjawv ghae-eu, marbyawf tiqpawf maqbaw-eu, shawrjaev ghae-eu aqyawf-euq siq nae aqdui-anr zeur khof-eu mae. Aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq maqsiq yawtsaq-eu dawrcoer-aq bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq khoertav aqdui-euq iqbax deuq bafdav-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, khoerlof durni, aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu deuq maqaer, aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq maqaer, Yeqsur Kali jan-awr nae shir-euq deuq maqaer, guiqlanq baw arpoeq baw-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu gharduq, aqdui-euq tsaq-eu dawrcoer-aq pyeuflar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae aqduimaf arpoeq bawlar-euq ma. Aqduimaf guiqlanq bawlar-euq ma. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Tormar-iq iqnan Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf-eu heu heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.